Fānaʻo rā ʻoe i te manuia mai te mahana, ʻoaʻoa mai te ʻāʻau, ʻaita. Haʻamāuruuru mai te Fatu nā mua, hōroʻa vau mai te pūai i roto te hoeraʻa. ʻUa mau faʻahou ïa te tiʻaraʻa Super Rato ia Kyle Taraufau i teie matahiti, hoeraʻa tei tupu maitaʻi i teie mahana nei, i rotopū i te mau ʻaito hoe vaʻa maitaʻi roa aʻe o te ao nei. ʻIa pāruruhia te reko e te peu tumu paʻumotu e te tūʻatiraʻa o te hanga paʻumotu e tō Fatutira, te ʻihi papa ïa i haʻamau-roa-hia i teie poʻipoʻi nei, mā te haʻamauraʻa ïa i te mau ʻōfaʻi tihi. Marguerite Lai, tā tātou ïa manihini i teie pō, vahine tumu teie nō Tuamotu mā. Te heiʻa rapoʻa meʻumeʻu a Māmā Heiarii Tioni nō ʻAvera i Rurutu, e fānaʻo mai tātou ïa i te mau hōhoʻa o teie nei metua vahine ʻaravihi i te pae o te tuiraʻa hei. ʻUa haere mā, fāriʻi mai te hei o te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie ruʻi, tē ʻiriti nei tātou i tā tātou nei veʻa, nā roto ïa i te tahi parau peʻapeʻa i teie poʻipoʻi nei i Nukuhiva. ʻUa pēpē ʻino roa te hōʻē tamariʻi 7 matahiti, te uahu nō Taihoa aʻe, tamariʻi tei hohonihia te rima e te ʻāvae e te hōʻē māʻa, 3 e 4 mētera i te roa, ʻua tono rūhia ʻōna i te fare maʻi nō Taʻaone. E i teie poʻipoʻi atoʻa hoʻi i Tautira, ʻua tāvaihia te tahi ʻōfaʻi tihi, ʻōfaʻi tūʻatiraʻa ïa e te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te taura tāʻamu o te nūnaʻa paʻumotu e tō Fatutira i terā ra tau. Vaʻu atoʻa rā ʻōfaʻi papa faʻahiti, e faʻahiti nei ïa te parau o nā hitu ʻati paʻumotu e te ʻati maʻareva atoʻa rā, nō te faʻaiho faʻahou ïa i te parau e te mau tuaʻai e teie nā taʻamotu, e nō te paʻepaʻe faʻahou ïa te reko paʻumotu e tōna iho tumu. ʻA hiʻo noa mai. Tē hiaʻai nei te paʻumotu e faʻatūʻati e tō Tahiti e ʻimi i tōna iho tumu. ʻIa au i te mau parauparau, mau paripari e hiti noa nei, taura tāʻamu tō Tuamotu mā e tō Fatutira. Mai Tahuna, tere roa mai ʻōna, ʻo ʻai tātahi. Pati rā e ioio. E ʻua faʻaea mai te reira iʻa i ʻō nei, Tautira nei, e nō ʻana roa mai te iʻa. Terā te tāʻamuraʻa i roto i te Tuamotu, mau motu Tuamotu, e ʻo Tautira. E, tō mātou parau i au i te haʻapiʻiraʻa a te paʻumotu, Tautira nei. Mai te mea e, haere tā mātou hiroʻa tumu, mea tītauhia te vāhi tō mātou i taʻahi ai, ʻoia, teie fenua. ʻO Tautira nei, paraparau rahi tō mātou i roto ia Honoʻura, ia Marama, tē vai ra i roto i tā mātou haʻapiʻiraʻa. Nō reira ia mātou hinaʻaro e haʻatupu teie hōʻēraʻa i Tautira nei te vāhi mātou i taʻahi tō mātou ʻāvae, e reira mātou haʻatupu ai tā mātou peu i roto ānei i te mau faʻanahoraʻa mai te ravehia e tō Nuʻuhiva Matavaʻa. I hiti ai te manaʻo e te tahi pupu taʻata i te haʻamau i te tahi pupu nō te feruri, e nō te paʻepaʻe i te reko paʻumotu, e ʻeiaha noa rā te reira, te parau atoʻa rā o tōna hiroʻa tumu. Tē hinaʻaro nei mātou ʻia ʻitehia te parau o te paʻumotu atoʻa i roto, tē tupu nei Matuita, tē tupu nei i Tuhaʻa Pae, mea ʻoaʻoa nā mātou ʻia ʻite. Tē ʻimi atoʻa ra mātou te paʻumotu ʻia tupu atoʻa, hōʻē taurua rahi mai tā rātou e faʻanaho ra. E ʻere mea ʻōhie ā, mea tītauhia e feruri maitaʻi. E tō Tautira, tē turu pāpū nei ïa te tāvana i teie ʻohipa, e tē tū atoʻa nei te manaʻo ē, e haʻamau roa i te tahi heivaraʻa nā te mau paʻumotu i niʻa i te tahua nō Fatutira. Terā manaʻo mātāmua, te tururaʻa ia rātou ē, faʻaʻiteraʻa ē, mea nā ʻō nei atu rātou, nā Tautira nei te haereraʻa, e ʻua riro Tautira ei vāhi tīpaeraʻa nō rātou te mātāmua. Haere mai nei teie parau nō te heiva, ʻua tūʻati roa te manaʻo nō te mea, ʻia tupu teie tāpura ʻohipa ia mātou i Tautira nei, e ʻimiraʻa faufaʻa pāpū teie nō te huiraʻatira, nō te mea, ʻia haere mai rātou terā fenua, terā fenua, terā fenua, ʻaita tātou i ʻite e hia taʻata rātou i haere mai, ʻua riro ia ei fānaʻo nō te huiraʻatira, nō te pae ʻimiraʻa faufaʻa, parau faʻatāmāʻaraʻa ia rātou, parau faʻataʻotoraʻa ia rātou, e tē vai atu ā. Te taʻahiraʻa ʻāvae mātāmua, te haʻamauraʻa ia i teie mau ʻōfaʻi tihi a te paʻumotu, a te piti, Te faʻanahoraʻa ia i te hōʻē taurua rahi, mai te tahi heiva paʻumotu i Tautira, i teie mau tau e haere mai nei, e te tahi atoʻa rā manaʻo faufaʻa roa nō rātou, te parau ia i te faʻaiho faʻahou ia te mau haʻapiʻiraʻa i te reko paʻumotu, i te uʻi ʻāpī paʻumotu. Fāriʻi mai na tātou ia Marguerite Lai, vahine tumu teie nō Tuamotu mā. Marguerite Lai, kia ora. Kia ora na, kia ora, e ʻia ora na tātou pāʻatoʻa. ʻA parau mai na ʻoe, e mea nāhea teie manaʻo i tō ʻoutou te hitiraʻa mai, e tāhōʻē ia ʻoutou nō te feruri ānei, ʻia ʻati e hitu atoʻa nā ʻati ia nō Tuamotu mā, nō Maʻareva atoʻa. ʻUa ʻite ʻoutou, teie tāpura ʻohipa, mea maoro, mea rahi te paʻumotu e feruri ra. ʻAita rā taʻata i haʻamata, i rave, tē rave ra te mau paʻumotu i roto i tō rātou mau taʻamotu, te tahi paʻi rā tā rātou mea tā rātou mākeva hanga, te reira mau mea pauroa. E i roto i teie mau ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei, niuniu mai nei ʻo Punua. Tōʻu fētiʻi nō Raʻiroa, nō te mea vahine Raʻiroa vau, Pāpā Tinto, vahine Tahiti atoʻa hoʻi, tehina roto i tōʻu māmā, vahine Raʻiroa rā, fānauhia vau i Raʻiroa i Tiputa, paʻari, e mau huaʻai, nō te fenua ʻAna mai, nō Vāhitu, nō Tapuhoe, ʻua ʻati tōʻu mau tupuna i te Tuamotu, te reira ia. ʻUa ʻite ʻoutou, te tāniuniuraʻa mai o Punua iāʻu, haere atu ra mātou tāvīvī, Punua, e vau, e ʻa parau. Faʻaroʻoraʻa ia vau i tā rāua parau, e ʻo Tāvīvī, mai tā tātou i te mea te tāvana tahito te reira nō Raroia e Takume. Faʻaroʻo vau i tā rāua feruriraʻa, mea ʻua hau te pae matahiti o Tāvīvī, te feruriraʻa i te reira tāpura ʻohipa. ʻUa tano ʻōna, ʻua tano te taʻatoʻaraʻa, e ʻia ʻāmui rā te hanga paʻumotu pāʻatoʻa, e terā e hitu, terā e hitu reo. E ʻere te ʻohipa e manuia, e ʻere teie te ʻohipa poritita, e ʻere teie te ʻohipa ʻimiraʻa moni. E parauraʻa rā, nō te uʻi, te hanga uʻi, teie mau tau i mua. Parauraʻa ia rātou ē, ʻeiaha tātou e faʻaroʻo ia rātou e parau ē, e aha hoʻi tā tō tātou hanga tupuna i rave. ʻAore hoʻi tahi, ʻaore hoʻi ʻohipa tā rātou i rave. Feruriraʻa ia vau i te, ʻa parauraʻa mātou i te reira mahana, Tāvīvī, Punua e vau. Nā ʻō atu ra ia rāua, ʻeiaha ʻōrua e ʻinoʻino. Mea rahi tāʻu tāpura ʻohipa, e feruri vau nā mua, i reira e pāhono ai. ʻUa hepetoma taʻatoʻa ē, ʻua tae mai hoʻi te tauturu e te hiaʻai, nā roto roa mai te hohonuraʻa o te ʻāʻau. Nō te mea tāʻatiraʻahia ʻoe i te hōʻē fenua. E ʻua au ʻoe, e mea ʻite ʻoe i roto i te reira ʻohipa, e nehenehe ʻoe e hōroʻa i te hōʻē taime nō te tautururaʻa i tō nūnaʻa, e tupu mai hoʻi. ʻA parau ai mātou ē, Tāvīvī i tōna pae, Punua i tōna pae, ʻo vau i tōʻu pae, e ʻua haʻamata teie ʻohipa, mai tā Punua e parau ra, e ʻere mea ʻōhie. ʻIa tāhōʻē mai te taʻatoʻaraʻa. ʻAita te tahi teitei atu i te tahi. ʻIa tāhōʻē tātou, mea rahi te fenua Tuamotu. ʻIa hiʻo tātou i roto i Pōrīnetia farāni nei, te fenua, mau fenua rahi roa aʻe o te Tuamotu ia. Mai tā Punua e parau ra, ʻua rave Matuita i tā rātou, tē rave ra tō Raromataʻi i tā rātou, tē aha nei hoʻi te hanga paʻumotu tē piko nei. Tauturu taʻatoʻa mai tātou, e ʻua ʻē mai te rahiraʻa o te puʻeraʻa tāvana i roto i te hanga Tuamotu. Nā te tau ia e faʻaʻite mai, parau noa atu ra rā vau ia ʻoutou, ʻua haʻamata tāpura ʻohipa roa tei tupu, mai te ʻōmuaraʻa tāpura ʻohipa, mai te ʻairoa tei tupu, mā te ʻāʻau haʻehaʻa, e te tāhōʻēraʻa. E tāpae hoʻi tātou, ʻaore tātou e ngarohia, e reko teie nā te hanga tupuna, e paʻi. Mai te mea paha hoʻi koe, ʻaore koe e reko i tō ʻoe reko, ʻaore koe e reko i tō koe hiroʻa, nā vai ia e reko, e mumihia ia ʻoe e te moʻe. Te reira noa. Marguerite, te tahi uiraʻa hopeʻa. E aha atu ā te mau ʻohipa tā ʻoutou e hinaʻaro nei e paʻepaʻe, hau atu i te parau o te reko paʻumotu, te parau o te peu tumu, tē vai ānei te tahi atu mau ʻohipa tā ʻoutou e hinaʻaro nei e paʻepaʻe, e faʻahiti faʻahou, e faʻaiho faʻahou? Te reko roa nā roto i te reo paʻumotu, ʻaita rā e parau nā roto i te reo Tahiti. ʻIa hiʻo tātou i teie anotau, 68 tōʻu matahiti. Teie anotau, tā tātou mau uʻi tamariʻi taʻatoʻa. E, i roto i te fare raumaire, ʻua haere mai te mau ʻaivānaʻa ʻo Vernaudon rāua Miros Paia mā te parauraʻa ē, te reo Tahiti, hōʻē uʻi toe, moʻe roa ʻōna. ʻIa moʻe te reo o te hōʻē nūnaʻa, tōna ia hiroʻa taʻatoʻa, tē moʻe ra. Tē parau ra te mau tupuna, e reo tōʻu, e parau tōʻu, e hiroʻa tōʻu, e fenua tōʻu, e nūnaʻa vau. E te hanga Paʻumotu i teie nei, ʻaore koe e rave faʻahou ia rātou, ʻia reko Paʻumotu. E te rahiraʻa, tē haere mai nei hoʻi te roro uira i teie nei, rahi roa atu te tirohanga. Te aha tā mātou, e aha te roto i te feruriraʻa taʻatoʻaraʻa. Tāpeʻa mai tō tātou reo, faʻaitoito, e reko i tō tātou reo, ʻa tahi, e hiroʻa nehenehe roa tō tātou, e teie, i te faʻataʻaraʻa, ʻua haere mātou e fārerei i te kāruru vānaga, nā mua mātou e haʻamata i te tāpura ʻohipa. Terā e piti nūmero e tiʻa ra i ʻō, Estol Georges e ʻo Maxime Hauata. ʻUa haere māua tāvīvī e fārerei rātou ʻōmua atu ai i te tāpura ʻohipa. E aha tā mātou e manaʻo ra i roto i te ʻāparauraʻa, mea rahi te mau tāpura ʻohipa e vai ra, e aha? Terā hoʻi te reo, te hiroʻa, ʻeiaha nō te ʻori noa, te faʻataʻaraʻa i tō tātou mau tamariʻi, nō hea mai tātou, nā hea mai tātou i te taeraʻa mai, nā hea mai teie reo ka, e aha tātou i haere mai ai, tautira i runga iho i te pepenu o teie o Tahiti, teie iʻa ʻataʻata noa, teie iʻa ʻoaʻoa noa, nō te aha, Fatu Tira. Nō te mea, te hanga Paʻumotu, te rahiraʻa, tei terā pae i te vairaʻa. Te taeraʻa mai rātou, mea ngana mai, haere mai mea, i teie fenua, te pepe, ʻua moʻerehia. ʻUa tāpae mai rātou i Tautira, i Fatu Tira. E ʻua ʻāparau mātou i te tāvana, te niuniuraʻa vau i te tāvana nō te fārereiraʻa i te ʻāparau. ʻUa maha ʻāvaʻe mātou i te raveraʻa i te tāpura ʻohipa. Rohirohi riʻi, ʻaita rā te vai noa ra, te ʻaitoraʻa i te hinaʻaroraʻa e tāhōʻē taʻatoʻa mai te hanga Paʻumotu. ʻUa kitehia tātou ʻo vai tātou, ʻua ʻitehia tātou ʻo vai tātou. Tē ngaro atu ra rā te mau mea atoʻa. Te reira. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, Marguerite, nō tō ʻoe taeraʻa mai i teie nei tahua nō Tino TV, ʻia faʻaitoito maitaʻi i roto i tā ʻoutou mau haʻaraʻa. Māuruuru ʻoutou pāʻatoʻa. ʻA toru hepetoma teie nei te feiā ʻāpī nō Hitiʻa, ʻo terā e te ruru nei i te mau pō hepetoma atoʻa i te tahua tūʻaro nō Papeneʻo i te reira. I roto ia i tāna heivaraʻa piri i te 500 taureʻareʻa nō nā roa 13, tē fārerei nei i roto i te tuʻeraʻa pōpō, te paʻiraʻa pōpō e te taroraʻa pōpō i roto i te ʻete, fārereiraʻa ʻōmuahia e 36 matahiti i teie nei e te tāvana Henri Flore. Tauhiti Toniua Musan. I niʻa i te tahua tuʻeraʻa pōpō nō Papeneʻo te mau taureʻa tāne nō ʻAtohei teie faʻaū ra i tō Peretaʻi. E ʻere teie mau taureʻareʻa i te māʻona nō te tuʻeraʻa pōpō, terā rā, tē ʻoaʻoa nei rātou i te fārerei 15 minuti haʻutiraʻa, nō te faʻaitoito i tō rātou pūai. Mea maitaʻi, mea maitaʻi, mea heuheu te taupupū. Mea paʻari te mea haʻutiraʻa teie pō. Mea keu paʻi tahipito, mea keu. I niʻa i te tahua taoraraʻa pōpō i roto i te ʻete te mau tamāhine nō Faʻarahi teie umeume nei e tō ʻOnoheʻa. I roto i te fare tūʻaro nō Pitohiti tē haʻuti atoʻa nei te mau taureʻareʻa i mua i te mata hiʻopoʻa o tō rātou mau metua paʻari. ʻA tae ra mātou tō haere mai, tē vai ānei parau tamariʻi ʻāpī, parau uʻi ʻāpī e tū, e ʻere mea ʻōhie roa nō te ʻaro. Mau taureʻa haʻuti teie mai te 14 matahiti, e nō roto mai i nā 13 aroā i tāpaʻohia nō te ʻāvaʻe Tiurai. Piri i te 500 taureʻareʻa mai Hitiaʻa ʻAmoti atu i Papeneʻo, tē ʻāmui nei te tahua ʻa toru hepetoma i teie nei. E rāveʻa atoʻa teie e haʻamātau ia rātou tītaʻi. ʻIa paʻi e faʻaea noa te reira i roto tōna ʻāpoʻo, faʻaea noa te reira i roto tōna ʻāpoʻo. Fārerei rātou, e mai tā ʻoe, mai tāʻu parau ra rua ra, e tē vai ra te tahi mau taime, e oti roto mai te ʻutuāfare i roto teie mau fārereiraʻa. Haʻamauhia te heiva nō Hitiaʻa ʻAotera i te matahiti 1989 ra matahiti, ʻa pārahi mai ai ʻo Henri Flore i niʻa i te tiʻaraʻa tāvana. I faʻanaho ai ʻoia i tāna piha ʻohipa nō te feiā ʻāpī e te tūʻaro i teie fārereiraʻa tūʻaro, tā te mau ʻutuāfare atoʻa nō te tuhaʻa ʻoire, e tāpapa nei te mau tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa nō Tiurai e Titema. Te ʻōmuaraʻa, ʻo e taime aʻe i roto i te matahiti, faʻafārerei ia rātou i roto i teie mau tūʻaro aroā. I muri mai, ʻua tae roto mātou i roto i te faʻatupuraʻa, e piti aʻe taime i te matahiti. ʻIa tae i te ʻāvaʻe Titema Noera, e faʻatupu atoʻa mātou, mea huru poto riʻi, hōʻē hepetoma te ʻāfa, e faʻatupu atoʻa ra mātou. 17 fare Tiurai e fare tāmāʻaraʻa tei iritihia teie vāhi, ʻia ʻoaʻoa atoʻa te mau tamariʻi. 2 mirioni te tāpura faufaʻa ia tā te ʻoire i amo nō te fārereiraʻa a te feiā ʻāpī, e nō te faʻaitoito ā iāna. ʻUa pupu te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te hōʻē tauturu moni nā e piti tamāhine tuʻe pōpō nō Papeneʻo, faito 16 matahiti, tē reva i te monirē i Haʻamoa, nō te tītiʻaraʻa tō Oteania, nō te haruraʻa ʻāuʻa, nō te ao nei. 16 tetoni, tē faʻataʻa nei ia Kyle Taraufau, te ʻaito nō te tuhaʻa Open, ʻo teie nei hoeraʻa Super ʻaito, 2025, ia Hitiroa Mazing, tē upoʻotiʻa ia i te hatuaraʻa mātāmua o teie nei hoeraʻa ātea i teie mahana māʻa poʻipoʻi nei. Tōna auraʻa, atoʻa rā, tē tāpeʻa faʻahou nei ia ʻo Kyle Taraufau i tōna tiʻaraʻa ʻaito, 100 tāne hoe, tei rave i te rohi atoʻa i te faʻarevaraʻa o teie nei hoeraʻa ātea mai ia Taʻaone, hoe atu ia i Mahina i faʻahoʻi mai ai. Haʻapurororaʻa, mau haʻapāpūraʻa a Désiré Teivao e ʻo Tauhiti Tonio Amusan. I roto i teie hoeraʻa, tāna i upoʻotiʻa atoʻa mai i te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻaʻite mai ia te tamaiti tautira, Kyle Taraufau, i tōna pūai. Teie nei, tē vai ʻo paʻi parau feiā pūai i roto i te hoeraʻa, ʻaita, haʻamāuruuru mai te pūroro parau feiā hoe, māuruuru mea, feiā faʻaineine, hiʻo atu e parau mea, parau hoeraʻa tē haere mai nei. I roto i te hatuaraʻa mātāmua o teie hoeraʻa 17 kirometera te ātea mai Pīraʻe hoe atu i Muriāvai i Mahina, Hotu i te raʻi poroʻi tei upoʻotiʻa mai, 1 hora 33 minuti. Muri mai iāna Brice Punua Taʻahitua, haere mai ai ʻo Raʻihere Tevaiaraʻi, tei muri roa ʻo Kyle Taraufau i te tiʻaraʻa hitu. ʻAita rā ʻo Hotu i te raʻi poroʻi i haʻatopa i tāna hoeraʻa. E potopoto riʻi te hoeraʻa, ʻaita. Tei mua ʻoe vau teie nei, e tāpeʻa ʻoe, enfin, tāmata ʻoe tāpeʻa te rē mātāmua, haere ʻoe terā rēni tāpeʻaraʻa. I te avatea nei, nō te piti o te hatuaraʻa mai Taʻaone haere atu i Taharaʻa, 13 kirometera te ātea, i reira tō Tuatea Teraʻiamano e Kyle Taraufau hoʻiraʻa mai, mā te tuʻu ia Hotu i te raʻi, i niʻa i te tiʻaraʻa 10. I te rēni tāpaeraʻa, Tuatea Teraʻiamano tei upoʻotiʻa mai i te piti o teie hoeraʻa, muri mai iāna, Kyle Taraufau. Kyle tei haru mai te rē mātāmua, muri aʻe te nā piti hororaʻa, hōʻē hororaʻa te poʻipoʻi, hōʻē hororaʻa te avatea. ʻIa numera anaʻe hia tā rāua faito vati, e pohe paʻi ia te vati a Hotu, 15 tetoni. Mea maitaʻi terā. Te au rāua, tapu tōna rāua, te roaraʻa o teie hoeraʻa. E fārerei ā teie mau ʻaito i Mahina i te 9 nō ʻātete, nō te piti o te hoeraʻa, Tahoe Race. I Rurutu, haʻafaufaʻa mai na tātou te tuiraʻa hei arapoʻa a tō Tuhaʻa Pae. Mau hei poroʻihia nō te mau ʻōroʻa rarahi, nō te faʻaheiraʻa ia i te manihini, mai te 60 tāra tōna hoʻo i te mātāmua ra, e i teie mahana, e 200 tāra tōna hoʻo i te tahua tauraʻa manureva nō ʻUnaʻa. ʻAmata iho raʻi tō tātou tei fārerei atu ia Heiarii Tioni i ʻAvera, tātararaʻa. ʻOre paʻi vau i taiʻo ʻōna tiare, ā? Terā rā, i te ʻua taʻo e atu i ʻō. Tiʻa ʻoe noa paʻi te mea tārani e noa rā taʻo tiare, ā? Teie hei e tuihia nei Māmā Heiariʻi, ʻua faʻaauhia mai iāna nō te faʻaheiraʻa i te manihini e tae mai ra i Rurutu nei. Te miri, te porohiti, te fara, e te vai atu rā te mau tiare. Nō te toʻetoʻeraʻa i teie mau taime nei, varavara te tiare Tahiti. I roto i te ʻāvaʻe tiurai, te poro nō terā tiare Tahiti o mātou nei, e ʻore paʻi e raʻi nei i te tumu, ā. E tae nei rā te mau ʻāvaʻe māʻanaʻana, e reo nei ʻuaʻa maitaʻi nei i te tumu. Pupuru maitaʻi nei i te tumu. Te mau taime piri mai i te ʻāvaʻe toʻetoʻe. ʻAita, e te ʻaere noa ʻino. Rave ʻohipa teie nā te ʻoire nō Rurutu, ʻua paʻari atoʻa ra i te haʻapiʻiraʻa a te mau metua, i roto i te raraʻa, e te tuiraʻa i te hei maʻumaʻu. ʻUna, ʻo te tauraʻa avion, terā nō tōna ʻaito moni, 1000 francs. I roto rā i te ʻoire, ā, nā te reira ʻua paʻi māmā nāna tāna moni e tuʻu ʻōna e, tuʻu ai nei ʻōna i terā moni e 1000 francs ai nei, ʻaore rā e 500 francs. Tui nei ʻoe te ʻei, nā ʻoe ʻua taʻo i tiare. ʻA paʻi ʻoe e noa atu taʻata. E tia maʻana, mea fifi roa taʻata tia maʻana. Tā rātou tiare, ʻore toʻe ʻoa ʻaere noa. Nō te mātau hoʻi e te vitiviti atu ʻo Māmā Heiariʻi i te tuiraʻa i teie hei maʻumaʻu, ʻāfa hora noa. Terā ia te ʻei 1000 francs. Terā, Hope roa teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, roto noa maʻa te miti te veʻe nā roto i te reo farāni haʻapaʻo ïa mai. E mi ka de lat, ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie nei ruʻi mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, tāmāʻa maitaʻi. Ananahi ia tātou e fārerei faʻahou ai. Pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.